Уӕ бон хорз ӕмӕ рӕстӕджы арфӕтӕй хайджын ут, хъӕууон хӕдзарады къабазы кусджытӕн та сӕ хуыздӕр арфӕтӕ бӕркадимӕ баст уӕнт. Уӕдӕ куыд ӕнтыстджын рауад 2002 ӕртыккӕгӕм аз фермертӕ ӕмӕ зӕхкусджытӕн, уый бӕрӕг у Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Дмитрий Патрушевы ныхӕстӕй. Куыд загъта, афтӕмӕй нӕ бӕстӕйы историйы зӕхкусджытӕ фыццаг хатт райстой дыккаг тыллӕг. Ивгъуыд азы хуымгӕндты бӕркад рауад 142 милуан тоннӕйы. Уый руаджы дзы нӕ бон у фӕсарӕнтӕм дӕр арвитын. Уӕрӕсейы министр ма фӕнысан кодта, хъӕбӕрхоры тыллӕджы бӕрц ӕгас Уӕрӕсейы рауад иу милуан 600 мин тоннӕйы. Дмитрий Патрушевы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ къухы бафтыд фӕллой ӕмӕ агропромышленнон къабазӕн паддзахады бирӕвӕрсыг ӕххуысы фӕрцы. Афтӕмӕй Уӕрӕсейы дуканиты цы хойраг ис, уымӕн дӕр йӕ 90% уагъд у нӕхи паддзахады. Зӕгъӕм, фӕстаг азты тӕрхӕджытыл фӕзынд бынӕттон цыхт ӕмӕ къалбасы бирӕ хуызтӕ. Мах дӕр ӕвдисӕн вӕййӕм, ӕххуысы номыл грантты фӕрцы фермерон хӕдзарадтӕ куыд райрӕзынц, уымӕн. Къорайы цӕрӕг Диамбегты Роберты бинонтӕ 4 азы размӕ райстой ахӕм ӕхца ӕмӕ сын ныр сӕ цыхтытӕм адӕм рады лӕууынц. Фӕлӕ сӕ архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнын сӕ къухы не фты. Цӕмӕн афтӕ у ӕмӕ сӕм цавӕр бӕллицтӕ ис, уый тыххӕй радзурдзыстӕм не рмӕджы. Ирон ӕмбисонд афтӕ зӕгъы, ӕфсины армӕй сой тӕдзы, Неляйы къухтӕ та ӕрвылбон сойджын цыхтытӕ бацахсынц. Зымӕджы йӕ хъуццытӕй къаддӕр фӕдуцы, ӕхсӕз сторы йын ӕркӕнынц 30 литры. Ӕнцад бадынмӕ Неляйы не вдӕлы, мах дӕр ӕй цыхт ӕхсгӕ баййӕфтам. Фосы куыст кӕнынӕн Къорайы хорз ӕрдзон уавӕртӕ ис, зӕгъы хӕдзары хистӕр Диамбегты Роберт. Бинонтӕ бауынаффӕ кодтой хи фермерон хӕдзарад саразын. Уый тыххӕй 2010 азы райстой хъӕууонхӕдзарадон грант 1 500 000 сомы, балхӕдтой 14 стуры. Давай, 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 давай. Майя, Нюрка, Фиалка, Маша, Марта амӕй ай аивдӕр нӕмттӕ сӕвӕрдта Неля йӕ фосыл. Галтӕм ӕнцондӕр зилӕн у, фӕлӕ уӕддӕр бинонты бафӕндыд ӕхсыры куыст кӕнын. Фӕсмон нӕ кӕнынц ууыл, зымӕг ӕдыхстӕй арвитынмӕ бинонтӕ хорз бацӕттӕ кодтой. Холлӕгтӕ фаг, скъӕт хъарм ӕмӕ сыгъдӕг. Райсомӕй сыстын, ӕхсӕз авд у, фӕстагдӕр авд вӕййы. Мӕртӕ сахатты ам вӕййын. Стӕй куыстмӕ ацӕуын, мӕ та изӕрӕй дӕр хеуц процедурӕ. Фӕнды фӕлладӕй куы рбацӕуын, уӕддӕр уырдӕм куы ссӕуын, йӕ уӕд ма алцыдӕр байрох вӕййы. Ну, ӕцӕгӕйдӕр расслабиться скӕнын, куыд фӕзӕгъынц. Бинонтӕ дарӕн ис фосы куыст кӕнгӕй? Ну, раст дын куы зӕгъон, уӕд афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, сӕ пайда дӕн дзы нӕй, фӕлӕ дзы куыд нӕ ис, ис дзы пайда. Хъуг 5 литры куы дӕтта, уӕддӕр дӕу дӕр хӕссы. Ӕртӕ бон дӕу, иу бон та йӕхи комбикорм у. Ныртӕккӕ бинонтӕ дарынц дыууын сторы. Бӕргӕ сӕ фӕфылдӕр кӕниккой, фӕлӕ сын нырма уымӕн фадат нӕй. Хъӕуы сӕ зӕххы хай уӕрӕхдӕр кӕнын. Къорайы та афтӕ ӕнцонтӕй не ссардзынӕ. Зӕхх нӕй вообще дӕр. Мӕнӕ хос мӕхӕдӕг скӕн, ис мӕм трактор, косилкӕтӕ ӕндӕртӕмӕ. Хос мӕхӕдӕг скӕн. Ӕндӕр иннӕ хабӕрттӕ ӕлхӕнгӕ кӕн. Комбикорм ӕлхӕн, надхор, алцыдӕр. Ма дӕ фӕндид, цӕмӕй ацы куыст дарддӕр кӕнай ӕмӕ парахатдӕр кӕнай фылдӕр? Уый мӕ фӕнды, фӕндгӕ мӕ. Мӕнӕ кӕм цӕрӕн уый нут Къорай. Мӕ дигарӕй зӕхх куы райсон, уӕд уырдӕм мӕнӕн нет. Мын ахӕм хӕстӕджыты зӕххытӕ. Мӕ цалдӕр хатты межевач кӕнын кӕн, Дигарамӕ ныццӕуын, ӕцӕгӕй мӕ фӕнды фермӕ скӕн. Ам бирӕ дарӕн нӕй, мӕнӕ нӕй ну сыхы мидӕг 20, вообще закъон нӕ дӕс хъугӕй фылдӕр дӕр нӕй дарӕн. Ма уӕд заповедный разын, уӕд ед разын, уӕд мӕ та ӕндӕр исчи райсы. Короче, жаловаться кӕн. Фӕнды мӕ, хо, ед зӕхх, мӕнӕ иуварс райсинӕ, скӕнинӕ, мӕ бон у мӕ. Ома ныртӕккӕ зӕххытӕ кадавар сты, бирӕтӕ уый тыххӕй фӕхъаст кӕнынц, зӕгъгӕ, хӕдзары фос дӕр уый тыххӕй нал дарынц ӕмӕ сӕ кӕм хизой, уый дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Хизыны тыххӕй махмӕ фӕндон у. Ам почти ничиуал дары фос. Ермӕлӕхъӕу 140 дворов у. Мӕ астой уӕлӕмӕ 400 голови уыди раздӕр фос. Ердзы 50 дӕр ӕнхӕст нал и. Мӕнӕ махуӕттӕ фылдӕр сты, стӕй ма чидӕр. Ну, 50 с чем-то сты ӕргъӕу. Уый ӕнӕсмахуӕттӕй, нӕ? О, уӕртӕ йӕм ныхъхъӕди, уым быдыр уыди, уым дуне фос уыди. Хизыны фадӕттӕ нӕ ни махмӕ. Хос кӕм ӕркӕрдай, уый дӕр и. Просто мӕнӕ иуварс, зӕгъын, иу фермӕгонд скодтаин ӕмӕ мӕ уый фӕндыди мӕ. Уый ӕнцондӕр хабар у. Ӕхсыримӕ кӕй кусынц, уый бинонтӕй домы фосы ӕнӕниздзинадмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕсын. Ӕртӕмӕй-ӕртӕмӕй дзы туг исынцӕ, ма проверкӕ кӕнынцӕ. Ну, хсыры фос не сты мӕ Стӕй низтӕ сӕрдыгон джыбыйы махмӕ ам тынг арӕх ӕмӕ алы къуыри дӕр цӕнайын хъӕуы. Куы нӕ цӕнайай, уӕд уже куы фӕрынчын уа, уӕд дыууӕ у ӕрмад хорз уыдзӕн йӕ уый у йӕ проблемӕ. Сӕ куыстмӕ сын лӕг уыйбӕрц нӕ фӕзивӕг кӕны. Фӕрынчын уа, уӕд ууыл цас вӕййы. Переживать фӕкӕны. Афтӕмӕй дӕ бон зӕгъын у, мӕ тагъд дохтыры лӕггӕдтыл дӕр сахуыр уыдзынӕ дӕхӕдӕг? Мӕ бон зӕгъын у, что бирӕ цыдӕртӕ дзы базыдтон. Главный-тӕ дзы чи у, уыдон почти алцыдӕр. Мӕнӕ хер туг не сисдзӕн, ӕндӕр укол дӕр сын мӕхӕдӕг фӕкӕнын алцыдӕр. Мӕнӕ вӕййы мӕ ма радзурын дохтырмӕ, йемӕ райт кӕн совет, уӕд иумӕ, уӕд иннӕмӕ. Бирӕ уарз фосы куыст? Ӕз дын куы зӕгъын, мӕнӕ куы ссӕуын цыфӕнды фӕлладӕй дӕр, уӕддӕр еум расслабиться скӕн, хотя ӕртӕ сахатты кусын хъӕуы без перерыва, уӕддӕр. Роберт фосмӕ зилынӕй удӕнцойдзинад исы, уӕдӕ йӕ цардӕмбал Неля дӕр ӕхсыримӕ архайынӕй нӕ фӕллайы. Цыхтахсыны сусӕгдзинӕдтӕ ма махӕн дӕр раргом кодта. 15 литры был еу цыхт скӕнун. Бонмӕ цал цыхты скӕныс? Дыууӕ, ӕртӕ. Еуотӕ. Уӕдӕ ис ӕлхӕнӕн кӕдӕм цӕрӕг? Гъо, ӕнӕуой адӕмӕн дӕр дӕттун, тасӕ къафемӕ къеретӕ кӕнунмӕ дӕттун. Фонси куст берӕ уарзун. Мӕнкъӕй ку адтӕн, уӕддӕр мӕ мадӕн ӕнхус кӕнинӕ. Доцунмӕ дӕр, ӕфснайунмӕ дӕр, чагъдӕхсунмӕ дӕр. Гъе, ӕма мӕнмӕ гӕсгӕ фос дарай, уӕддӕр еу гъог хӕдзарӕн. Ӕмӕ фӕстӕдӕр ма разилдыстӕм иннӕрдӕм. Афтӕ йӕ бауадзӕм. 15 минутмӕ Неля йӕ цыхт атымбыл кодта. Иу ведрайӕ рауад ӕртӕ киломӕ хӕстӕг кӕмӕн у, йӕ уӕз ахӕм. Алы бон дӕр афтӕ. Ӕмдых, ӕмзондӕй Диамбегты бинонтӕ фӕллойы руаджы цардӕн амӕлттӕ кӕнынц. Зӕххы хай райсын сӕ къухы куы бафта, уӕд ноджы хъомысджындӕр уыдзӕн сӕ фермерон хӕдзарад, кӕд сын уыцы бӕллиц дӕр искуы сыххӕст уаид. Моргуаты Лада, Александр Левченко, Къомайты Сослан, программӕ «Хӕдзарадонӕн». Цард кусӕг лӕджы уӕхсчытыл бады, фӕзӕгъынц, 14 азы размӕ 65 гектары фӕзуатыл фермерон куыстмӕ бавнӕлдта Хадаты Георги дӕр. Ныр у аграрон къабазы ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕй иу. Куыд арвыста 2023 аз ӕмӕ фидӕнимӕ цы ныфсытӕ бӕтты, уый тыххӕй ныртӕккӕ базондзыстут. Дӕ бон хорз, Георги. Дзӕбӕх ут. Фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм ног азы фӕдыл. Амондджын аз уын куыд уа, бӕркадджын, уый нӕ тынг фӕнды. Ӕмӕ мӕ фӕнды бафӕрсын, 2023 аз сымахӕн куыд хъӕууон хӕдзарады кусӕгӕн куыд бӕркадджын рауад ацы аз? Ӕрдзӕ ӕхе ӕндӕр хузтитӕ ракодта ма зингомау анздзийнӕдтӕй хъӕбӕр фӕууоддӕр Хуцауи фӕрци байархайдта ма нӕ къохи цидӕртӕ бафтудӕй. Мӕнӕ цы тыхджын уарынтӕ уыдис донивылдтытӕ, уым дӕр быдыртӕ бахъыгдардтой дӕу быдыртӕ? Багъигӕдардтонцӕ, гъо, фал уотӕ нӕ ку зӕгъон, ма мӕнӕ хъӕбӕр-хъӕбӕр уотӕ на адтӕй. Адтӕй, фал уӕддӕр ӕрдзи хай мах нӕ гъӕуй. Махӕн уӕ куыст аразгӕ у ӕрдзӕй йӕхи куыд ӕвдисы, уымӕй. Ӕмӕ Ксмайырдӕуӕн ис зӕххытӕ Дыгуры районы, стӕй ма зӕххытӕ Мӕздӕджы районы. Дыууӕ районты климат алыхуызон у. Фылдӕр кӕм ӕнтысы? Ну, алкӕмӕн дӕр ӕхе бунати, алкӕмӕн дӕр ӕхе мадзали. Хеон мӕнӕу ӕндӕртӕ Мӕздӕги райони хуӕздӕр ирӕзунцӕ, хуӕздӕр фӕлтӕртӕ си ес, ма уомӕ гӕсгӕ. Дигори райони ба нур мӕнӕ еунӕг гъуддагбӕл ниххуӕстан, ма ӕндӕр еститӕ дӕр ма нӕ фӕндуй скӕнун, цӕмӕй айдагъ нанхуар нӕ аразӕн, фал ма фулдӕр еститӕ дӕр, нӕ зӕрди цидӕртӕ ес, саразун, ма еуобӕл архайдзиан. Косунмӕ ба ӕргомӕй ку зӕгъон, уӕд ами дӕр хуарз ӕй, уоми дӕр хуарз ӕй. Зӕнхӕ ку уарзай, уӕд алкӕми дӕр хуарз ӕй. Кӕс-ма, ныртӕккӕ бирӕ ныхас цӕуы, цӕмӕй халсартӕм не ргом раздахӕм. Цӕмӕй халсартӕм не ргом раздахӕм, уый тыххӕй та хъӕуы канд ӕрзайын кӕнын нӕ, фӕлӕ сӕ дарддӕр фӕлхасгӕнӕгмӕ дӕр бахӕццӕ кӕнын иу хъуыддаг, иннӕмӕй та сӕ консервтӕ кӕнӕ ӕндӕр хуызы продукци рауадзын. Уыцы хъуыддагмӕ ды куыд кӕсыс? Зӕгъӕм, куы дын уа фадат, куы скусой ахӕм заводтӕ, цехтӕ, уӕд рахиздзынӕ халсарты куыстмӕ, стӕй дыргъты? Дыргътӕ иннӕ аз планировать кӕнӕн, даже хранилище дӕр планировать кӕнӕн иннӕ азмӕ, кӕд бафтуйа нӕ къохи, уӕд фӕндуй нӕ уоци дыргътӕ. Халсартӕ ка сацӕ кӕнуй, уоми ба уобӕл хъӕбӕр рагӕй дзорунцӕ, фал неке къохимӕ ма бахъӕрттӕй еци вопросмӕ. Ма кӕд бантӕса, уӕд ӕз дӕр ибӕл арази дӕн. Уой туххӕн ма ӕ кусти бунӕттӕ дӕр фулдӕр фӕззиндзӕй. Ма хеуомӕ гӕсгӕ ба нӕ бон ци уа, хеуобӕл архайдзиан. Ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад стыр гом здахы хъӕууон хӕдзарадмӕ, уӕлдайдӕр та мӕнӕ пандемийы рӕстӕг бамбӕрстам, нӕхӕдӕг нӕхиуыл куы нӕ схӕцӕм, уӕд фӕсарӕнтӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсын зын у. Ӕрсымах банкъардтат цавӕрдӕр ӕххуыс уӕхиуыл ӕви ныронг уӕхи фӕрӕзтӕй архайут? Аци боз дӕн. Ӕз ӕргом зӕгъун, сӕхе хатунцӕ, агъаз дӕр кӕнунцӕ, архайгӕ дӕр кӕнунцӕ, цӕйбӕрцӕ сӕ бон ӕй, уойбӕрцӕ. Атӕ ку райсӕнттӕ мӕнӕ беретӕ уотӕ фенгъӕлунцӕ, мӕнӕ ин гъуама ескумӕ ӕрбахӕссонцӕ. Нӕ, уотӕ си нӕййе. Дӕхуӕдӕг ку нӕ архайай, ма дӕ ку нӕ инонцӕ хъӕууон хӕдзарадӕ дӕр архайгӕ, уӕд ци нӕ уайуй. Ма дӕхуӕдӕг архайӕ, ма дин етӕ дӕр ӕнхус кӕндзӕнцӕ алкедӕр. Пандемийи рӕстӕги ба адтӕй уӕхӕн моменттӕ, ма хо дзӕбӕх нӕмӕ фӕккастӕнцӕ. Зӕрдихудт сӕбӕл нӕййес, кӕмӕн куд ӕй ӕ бон хе уотӕ архайуй, ма дӕмӕ фӕккӕсӕнцӕ алли хузи дӕр. Ды бацархайдтай, цӕмӕй канд быдырты бӕркад ма сисай, фӕлӕ дарддӕр хойраг, тыллӕг цы къӕпхӕнты цӕуы, уым дӕр дӕхи фӕрӕзтӕ уой. Ома, истӕм хусгӕнӕн быуат, истӕм мӕнӕ кӕм сӕ дарай, ахӕм быуат, уыдон дын ӕххуыс сты дӕ куысты, стӕй сӕ дарддӕр цы фӕкӕнынмӕ хъавыс? Ис дын бадзырдтӕ, кӕдӕм сӕ арвитай? Ӕнхус дӕр кӕнӕн, архайгӕ дӕр кӕнӕн, удта берӕ адӕм ласунцӕ ардӕмӕ ӕма уонӕн дӕр ӕнхус кӕнӕн. Сӕ тиллӕг ами фӕддарунцӕ, удта нӕмӕ ардӕмӕ цӕунцӕ ӕма мӕнӕ тиллӕг хъӕбӕр хуарз ачистки куд рацӕуа, кӕдзосдзийнадӕ си куд уа, уӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр ма берӕ скодтан дополнительно аци анз дӕр. Ма уомӕ гӕсгӕ ба беретӕ нуртӕккӕ неке зӕрдӕ ходуй, ку рбацӕунцӕ, уӕд хаттӕй-хатмӕ проверкӕ дӕр ӕй нӕ кӕнунцӕ, ӕма нӕ аци тиллӕг хъӕбӕр хуарз ӕй, зӕгъгӕ, хе уотӕ фӕззӕгъунцӕ ӕма нӕ бон куд фӕууй, уотӕ ба адӕмӕн дӕр фенхус кӕнӕн, цӕмӕй ӕндӕмӕ ласонцӕ, ӕндӕмӕ дӕр еци хуарздзийнадӕ дӕр ма нӕ къохи ӕфтуй ма син ӕнхус кӕнӕн. Ӕрдӕбон загътам, ис ма дын зӕххытӕ Мӕздӕджы районы, Мӕздӕджы район та хус ран у. Уым ӕнӕмӕнг хъӕуынц донхорыггӕнӕнтӕ, донпырхгӕнӕнтӕ. Уыдонӕй дӕ хӕдзарад ифтонг у ӕви ӕнхъӕлмӕ кӕсыс уыцы хорздзинадӕй дын цӕмӕй баххуыс кӕной? Ӕнхус фиццагидӕр бал мӕхецӕй гӕнгӕй, цӕмӕй уой скӕнон, уой туххӕн архайун гъӕуй. Ма еугур дӕхе мӕнӕ не пурх кӕнай, уотӕ дӕр нӕмӕ бон нӕй зӕгъун, ӕгӕр беретӕ дӕр нӕ фентӕсуй. Ма сабургай иннӕ анз, уой иннӕ анз архайдзиан ма цӕмӕй донпурхгӕнӕнтӕ ке хонис, уӕхӕнттӕ дӕр ниссадзӕн. Хъӕууон хӕдзарадӕ ба ку ниссадзай, ку скӕнай, уӕд дин уотӕ зӕгъунцӕ: гӕгъӕдитӕ ӕрбахӕссӕ, акт вводӕй алцӕмӕй, ма дин, пожалуйста, дӕ хъиамӕти ӕмбес фулдӕр ратдзиан, зӕгъгӕ. Ма гъе уомӕн дӕр хъӕбӕр агъаз кӕнунцӕ хъӕууон хӕдзарадӕ. Нартхор мӕнӕу ӕндӕр ма цы куыст кӕныс ӕви ӕрмӕст дыууӕ культурӕ? Нартхор мӕнӕу рапс дӕр аразӕн, лен дӕр аразӕн, Удта ма си иннанз ба хъӕбӕр хуар аразунмӕ гъавӕн. Хуцау нӕ дзӕбӕх уадзӕд, ма хеуобӕл дӕр сагъӕс кодтан, ма хъӕбӕр хуар аразун. Дӕу техникӕ ку бахъӕуы, уӕд искӕмӕй бацагурыс ӕви дӕхимӕ ис? Техникӕ ба алцидӕр нӕхемӕ ес. Уола нур дӕр бабӕй мӕнӕ нур выставки адтан Краснодари. Ма хъӕбӕр хуарз выставкӕ, ну импортни техники ӕргътӕ нӕмӕ нуртӕккӕ зингомау хъӕбӕр исхъазар ӕнцӕ, фал Российский техникӕ дӕр, ма Белоруссий техникӕ дӕр нӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕун райдта. Ма уотӕ ку идитӕ кӕнӕн, уже хуӕздӕр уодзӕй нӕ гъуддаг дӕр. Ӕнӕуи ба ма алцидӕр ес техникӕ. Ӕмӕ ифтонг сты алцӕмӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, дӕ кусӕнгӕрзтӕ, техникон кусӕнгӕрзтӕ, фӕлӕ ма зӕгъ, зымӕджы дӕргъы сӕм базилын фӕхъӕуы ӕмӕ дӕм ис ахӕм адӕм, чи сӕм базила? Зумӕги сӕмӕ некӕд фӕззелӕн, сайгӕ нӕ кӕнӕн, фал зарани сӕ скодтан, ку фӕууӕн куст, уӕд сӕ срӕвдзӕ кӕнунцӕ, ма ӕз уомӕй хъӕбӕр боз дӕн, мӕнӕн ма ка косуй, биццеутӕ, се гасей цӕрӕнбон дӕр берӕ уӕд. Ӕз си арфиаг дӕн уой туххӕн ма ӕнӕзийнадӕй сӕхе рафӕззелунцӕ ма фӕййагайӕн косун. Ма ци фӕгъгъӕуй, уотӕ ма фӕххонӕн мах дефектовкӕ. Ма дефектовкӕ ку ракӕнунцӕ, уӕд мӕнӕн ӕрбадӕттунцӕ гӕгъӕди, ӕз ба уомӕ гӕсгӕ разаказ кӕнун ма сӕ рарӕвдзӕ кӕнӕн. Ма нин хеун рӕвдзӕнцӕ махӕн сӕрди рагуалдзӕгмӕ. Постоянно нӕмӕ косуй 12 адӕймаги, ма архайӕн нӕ бон куд фулдӕр бантӕса хеуобӕл. Мӕгӕр зӕгъӕм, ӕфснайӕн рӕстӕг куы рбацӕуы, уӕд уӕлӕмхасӕн кусджытӕм фӕдзурут? Конечно, конечно, обязательно уонӕм, ӕнӕ уонӕй ӕз неке дӕн. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ абон фӕсивӕд нӕ цӕуынц комбайныл сбадынмӕ, тракторыл сбадынмӕ ӕви цӕуынц ӕмӕ сын фаг фидут? Разӕнгард сӕ кӕнут? Ес фӕсевӕд, ес уарзуй, уӕхӕн фӕсевӕд дӕр ка уарзуй ӕ куст. Беретӕ уотӕ фенгъӕлунцӕ тракторист. Нуртӕккӕ тракторист йӕ хъаурӕ берӕ хца косун дӕр ӕй. Чем мӕнӕ дӕлӕмӕ ескумӕ рандӕуо стройки куст кӕнунмӕ, ами берӕ гъуддӕгтӕ си ес. Уӕхӕн трактористтӕ нӕмӕ ма цалдӕр операци искӕнунцӕ. Ма етӕ ба нуртӕккӕ хъӕбӕр востребованный адӕм ӕнцӕ. Трактористтӕй молодой биццеутӕ ба уотӕ нӕбал комунцӕ косун, уой туххӕн ма ма ӕндӕр хузи нӕмӕ кӕсун райдӕдтонцӕ. Ма абон ӕндӕр трактортӕ ис, ома рыг дӕр не суыдзынӕ, музыкӕ дӕр дзы бакӕ комбайны, ӕмӕ дӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн кус, хид дӕр не суыдзынӕ. Ну да, уотӕ дӕр нӕмӕ ес, уӕхӕн нӕуӕг техникӕ дӕр нӕмӕ ес, кондиционертӕ си ес, алли гъуддаг дӕр, импортный техникӕ дӕр нӕмӕ ес, мӕнӕ нихойлӕн трактортӕ ке хонунцӕ, тумантӕ. Нур бабӕй нӕуӕг техникӕ дӕр ӕлхӕнунмӕ гъавӕн, цидӕр трактортӕ нӕ зӕрди ес балхӕнунмӕ. Ма уӕхӕнттӕ ма ку баунтӕ я думаю, уже еугур хуарз син уодзӕй. Зӕгъӕм, ахӕм рӕстӕг рлӕуд, ӕмӕ дӕ бон нӕу ссарын кусӕджы, чи сбаддзӕн комбайныл, тракторыл, дӕхӕдӕг сбаддзынӕ? Конечно, сбаддзӕн. Фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕккӕсдзӕн. Хатӕ ба ӕнцӕ мӕнӕ нӕ хуӕздӕр трактортӕ, мӕнӕ хатӕ хъӕбӕр кӕд импортный ӕнцӕ, уӕддӕр си хъӕбӕр довольный дӕн. Ма сын хер кӕд фӕсарӕнтӕй ластысты, уӕд сын ивӕн хӕйттӕ ссарын зын нӕ уыдзӕн абоны рӕстӕджы? Ласӕн, куддӕрти сӕ ласӕн, ма ес син иди, удта си хъӕбӕр сӕбӕл архайӕн, цӕмӕй си маци сӕтта, аккуратно сӕмӕ относиться кӕнунцӕ. Ма хеуонӕй дӕр уӕлдай боз дӕн, ханӕбӕл ка бадуй, етӕ сӕмӕ хъӕбӕр аккуратно кӕсунцӕ. Ныр ауыл дӕ бон у бакӕнын похси кӕнӕ ӕндӕр Алли, алли агрегат дӕр ибӕл ес бакӕнӕн. Ӕрфӕзӕгъынц уалдзыгон бон афӕдз дары ӕмӕ цӕмӕй иу бон дӕр уын сӕфт ма уа, уый тыххӕй техникӕйы цӕттӕ стут, бамбӕрстон. Зӕхмӕ та куыд базылдыстут, анаулийӕ скодтат? Алцидӕр нин кондӕй, зиап дӕр скодтан, иди дӕр скодтан, Мӕздӕги зӕнхтӕ нин мӕнӕуӕ ес, ма уой дӕр багъуд кодтан. Хеун рагуалдзӕг ба нин уотӕ уодзӕй, ма Сарняки нихӕмӕ иди ка хеумӕ тох кӕндзиан, хеуттай подкормка скӕндзиан, ма практически алцӕмӕй дӕр рӕвдзӕйан, удобренитӕй дӕр, ӕндӕртӕй дӕр, алцӕмӕй дӕр. Хъӕууон хӕдзарадмӕ адӕймаг хуымӕтӕджы не рбацӕуы, кӕнӕ йӕ зӕрдӕйы фӕндон, кӕннод та царды домӕнтӕ афтӕ вӕййынц, ды куыдӕй ӕрбацыдтӕ хъӕууон хӕдзарадмӕ? Хъӕууон хӕдзарӕ зӕнхӕ уарзгӕ ку нӕ кӕнай, уӕд дин си неци кустаг е. Мӕнӕ еуетӕ уотӕ фенгъӕлунцӕ, атӕ ракӕндзӕн, уотӕ ракӕндзӕн. Нӕ, зӕнхӕ ку нӕ уарзай, даже а парти испарени дӕр ин ку нӕ лӕдӕрай, нӕ, уӕддӕр имӕ цӕугӕ нӕй. Ӕз ба зӕнхӕ бауарзтон сувӕллонӕй ардӕмӕ, ма ибӕл архайун уотӕ. Зӕнхӕ ку уарзай, уӕд дӕ зӕнхӕ дӕр уарзай. Ема уын бӕркадджын лӕвӕрттӕ ракӕнӕд 2024 азы амондджын аз уӕд. Бузныг. Ахӕм уыд нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ӕнтыстджын ӕмӕ царды бӕркӕдтӕй хайджын ут!